Ingaha, ingaha, ingaha. Yeah. Ingaha, ingaha, ingaha. Yeah, yeah. Ingaha, ingaha, ingaha. Yeah. Ingaha, ingaha, ingaha. Orahari ryari? Alright, it's Ankole Media thing this time, Asobere Sparks and One Savage on it. Yes, mutahi wangye weena okutureebera, kugira ngu eky'okukora n'eky'amaani, kandi noomanya ngu every time watura twija aha, tuba twija kuheereza ekindi kukworeka ebirungi n'ebikusinga ahari ebyo. Beitu eriizooba, nyine hanuya omugyenyi w'amaani kandi ou nkuteekateeka ngu nimuza kukunda, kandi katubahe tureebe eki yaatureetera. Sebo, twakwakiira Ankole Media. Webare, nashemwa kuba ndi hanuya kandi nabareetera obutumwa kuruga Kabale, turabakunda munonga Abakiga, turiyo, turi fit, turi best. So, Abakiga, omwojo wanyu ngu gwaha, katukumanya amaziina obaire oha? Amazina ninye Kahirimbanyi. Most people baranyeta Kahiri. Ndi omweshongozi, ndi actor, ndakora emizaano na movies. Maani. So, omwojo wanyu Kahiri ninga shi the musician and actor, ekintu ekyo nokikwasaganya ota kushanga, because n'eky'abantu bakye kushanga nakora music na acting at the same time, iwe okibaasize ota? Actually, tikiri that different. Waza nk'omu nsi z'aheeru, noshanga hariyo nka ba Will Smith, nka Ice Cube, you know, ni musician but also ni rapper. Just n'okukora seasons. Oraba oine season ei ori mu music strictly, but sometimes oraba oyenda ngu otware break. Mbwenu nyowe nturaga nkiinemu nka passion always, nka niinyenda nkore films, nkore, ngambe stories za Africa. So ku naatungire egyo opportunity naagira let me do that. So obumwe nonshanga ndi omu season ya films, obundi nonshanga ndi omu season ya music. And then byombi nibikwatana, you know, somehow, because music na films ziragyendana. So nka the last film ei nandimu, nabwe waza kureeba mu soundtrack, the official soundtrack of the film, that was my song also. Which, so wareeba the video, the video has me in it, me in the movie, and then the video also has me as a musician. Ingaha, ingaha, ingaha. Yeah. Ingaha, ingaha, ingaha. Yeah, yeah. Ingaha, ingaha, ingaha. Yeah. Ingaha, ingaha, ingaha. Orahari ryari? Yeah. So, right now nokora music and at the same time no acting. Yeah. So omuntu nabaasa kwebuuza, of the two, what do you prioritize? Ninga shi ekyabandiize ekindi, ninga shi ekindi eky'okuteekaho attention kusinga ekindi ki omuri ebyo bibiri? Music and acting, what do you prioritize? The question would be, shana, which season do I prioritize? Ahabw'okuba naaza omu acting, gigs zoona ninzemereza. So like when we are shooting, tokunshanga at any gigs, ndazicancelinga because acting takes a lot of concentration. Noshanga every day ndi omu mbeera etari inye, I'm trying to capture the character which I'm in. So nimara nka month when I'm in that. Then nagirugamu, then noshanga ndi omu music. So most of the time noshanga ndi omu music. Most of the time noshanga ndi kuperforminga, nyine band yangye bagyeta Kwela. So noshanga ndi kuperforminga events, weddings, concerts nk'ebyo. But then nintungaho ka season once I get an acting gig. Nintungaho season and I just go strictly into acting and I put all these other things on hold. So, right now, this is Mbarara, of course. Itwe omuri Mbarara, yes, na nimanya Mbarara, of course, obaire wagimanya ninga nomanya, yeah, nomanya like the industry oku ekugyenda kunuya. Yeah. What's the difference between industry ya kunu n'eri Kigezi? What's the difference? Biine difference yoona ninga noreeba ngu ekintu kyona kiri? Okay, nogambire, in the music industry ya Mbarara, mugiremu a bit ahead. Noreeba ba artists ba Mbarara nibasoundinga munonga, na Kabale turabamanya, you know, and every week, every month, nihaba hariyo new video, a new song, a new what, you know. But I think that ebintu nabyo somehow nibigyenda na economy. Waza kureeba economy ya Mbarara netusinga nayo, it's a bigger economy. Omuntu yaaba arikweshongora, natunga sente, you know, natunga value for money, natamu time yeye, and you see the quality of the videos that's coming out, the quality of the music that etusingireho kakye. Omuri Kigezi music industry, noshangamu like one, two, three abari kusoundinga all the time. Then the rest nanagayo once in a while. Ekindi eki ndeebire, Mbarara niba prioritizinga kwe brandinga and kwe promotinga munonga. With the Kigezi music industry, tikikakigiire munonga that noshanga omuntu ari talented, aine really, really good talent, aine ebyeshongoro and some of them are recorded, but taine video, oba aine video but the video is not so, it doesn't look international quality. Eki ndeebire omu Mbarara, nobaasa okureeba artists one after another, videos, they are on the same quality, you know. Tokubaasa kureeba this is a video from Kampala, this is a video from where, and there's a difference between the one of Mbarara. But muri Kigezi, just a few people abatairemu that kind of energy. So tukyainemu some steps to catch up. Mbwenu itwe nitubareebamu somehow, I think, omu kureeba kwangye, we look at it somehow like a big brother. Ankole music is more like a big brother. Bagiireho hare a bit compared to us. Tukiine kutamu amaani. Yeah. Regardless, that's Western Uganda twena, Ankole, Tooro, Bunyoro, Kigezi. Yes, twena turi Western music and that's what we will do here at Nkole Media. N'okureba ngu twapushinga that to go to a global scene. So, right now watugamba ngu ori omweshongozi, oine ebyeshongoro kwingana ki? Repeat the question. Like, how many songs do you have so far? How many songs do I have? Hati nkozire albums ishatu as me, as Kahire. Nkozire albums ibiri with my band Kwela. So mostly as omweshongozi baramanya because of my band, because band yangye eka yagyenzireho hare, you know, we've done big concerts in Kampala, we've toured East Africa, we've played in Zanzibar, in Tanzania, in Rwanda, in Kenya. So twineho a bit more of a bigger legacy with the band. So ebyeshongoro byangye bingi ebiramanywa ni ebi nkozire with Kwela as a band. But hariho n'ebyangye ebi nkozire as me, nabyo ebiri kusoundinga. There is my latest song Ngaha, nikyo hati ekiri kutambura. Then recently before that hariho collab ei twakozire na Ndabaho, the legend of Kigezi, nayo yatambwiremu kakye. Harimu ebyeshongoro ebyakare, Jean Kutware, nakyo kikasoundingamu quite a bit, and harimu n'ebindi. Right now, Twara, you are an instrumentalist, like, abantu difference eri ahari music ey'okuperformera, because twine abantu hati oine right now iwe oine chance y'okugira ngu maybe waaba nohandiika, you get the inspiration from what you play. Now there's someone, omuntu arikuba atakumanya any instrument akahandiika right from scratch. Then eventually ni effect erikwijaho, like, noteekateeka ngu nikiija ki affectinga bata, like, the aftermath, waaza kuza omu studio ekikushohora nikiija ki affectinga kita? Kikushohora, eki nkureeba, hariho, nomanya music hati ebaire very easy. Anyone can go in studio, nibataho auto tune, anyone can sing, anyone can make a song. Noza home, noza mu studio, nokora beat in 5 minutes and you have a beat. Hatiya, the advantage okuba instrumentalist ninga a real musician comes, hati twaza aho, tihariho mashanyarazi, tihariho PA system, tihariho ki, and then they just say, "Now you sing." You know, ninkwata guitar yangye, ninteera, I will sing, I will play. I have my music, I have my songs, I know them off my head. No, hariho work ethic ya musician neeba etakushushana eya somebody who just goes to the studio na akarecordingamu kakye. Because for us, we're used to rehearsals, we're used to practice. Nooba noomanya ngu naaza kukora performance, eki nza kukora nimba ninkimanya. So a lot of these guys, bamwe nooshanga barahidinga behind miming, otemu track, then just they pretend as if, you know, ari kumiminga, "Hey, muriwa, muriwa," then just kujubisa. Hati waihamu tracks, okagira oti, "Now let's do the real music, the live music." That's where you see the difference. Ekindi, nooza kuhurira egi music etari, how can I call it, atari musician so much, naaba ari very monotonous because takumanya bingi in music. But a musician naaba ainemu ari versatile, ainemu different types of chords, there are chords and notes and what, naabyetegyereza ebi akukora. And nkaanye naabihurikiza, straight away I can tell. Noohuriza omuntu, ogwe that one naatamburira aha one note. Oriya naamanya ahi arikuza, you know, eh? And waayemu the effects of studio, oshanga abaingi they can't sing, they can't hold a note. So is that the reason omuntu omwe obwokusanga omuntu obwakuhika stage akasoundinga different from what we listen to the song? Yes, very much, because by the way, even a musician can sound different, but quality tekushuuma. Because noohurira that even what is playing, it's music. But hariho abakuza aha stage and yaagyezaho kweshongora, but that's not what was in the studio, you know? But audiences tizikushwana. So, for example, kangambe nka naahurikize nanka Spice Diana ari commenting on her last show, bakamugira ngu akaflatinga munonga. Yagira ati, yeah, ati nyowe ati tindesimbireho kugira ngu I'm Celine Dion, or nimanya kweshongora munonga. Ati my fans bo nibamanya what I give them. So audiences tizikushwana. Some audiences tibakufayo nti you have sung so perfectly. Then some audiences nibenda nti bahuririze exactly the sound that you're producing. So nooreeba shows nazo ziri different. Some shows nibafa kugwaho, no sound check, nothing, just land there. Because nobody cares about the sound, just nibenda bahurire beat only. And then some other audiences, oine kukora sound check. Like most my audiences, oine kukora sound check, you check everything, the lines, are they balanced properly? Nitumarayo nka a whole day from morning, nibamara kusettinga everything, then now you start adjusting the sound, the what, you check the voice, the frequencies, the what, so that ekyokweshongora, it comes out exactly as it was. So it's more, nyowe, I take it more as a passion. I'm more passionate about good sound, how the music sounds, much better than just okuhurira beat, du, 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 muriwa, muriwa, kikube, kikube, kite, you know. Then, right now, ekyo twakimanya, then hati eki ndikwenda kumanya, 'cause initially, music ekaba neekorwa in that way. Yes. Y'okugikora through live band, kugira ngu we used to do music right from scratch. Yes. Yaaba eri engoma, tuteera engoma yenyini. Yes. But these days, the sound has been modernized, yes, right? So, tokuteekateeka ngu ekyo tikikwija ku like ku-affectingaho imwe abakweshongora data, 'cause it's a traditional making, maybe that's what I can call it, kugira ngu nikwo bakora music kare. Haza right now, for example, itwe abaana b'emyaka eyaitu, bo, yeah, egyo style niyo ei bakukunda. So, iwe nooteekateeka ngu noobaasa kuchanginga oze, like, oze into that modernization, ninga for you nooza kustayinga glued to what you've been doing? Hati advantage ei nyine, I can go both sides. In fact, naaza ekyokweta the modern style, I just need to reduce on what I'm doing, you know? I look at it as a lower level. Then, so, advantage ei nyine is that I can do that style, but omuntu akukora this other style of music, ahu okuza in the studio and you just put a beat and you sing whatever comes to your head, aine kubanza yaagaruka mu class to reach where I am, you know, to understand what I'm doing. So nka hatiya obu bahangisize these battles, what, what, waayekoraho and you're a studio artist, okaza kubattlinga with an artist who has been on stage with a live band and they understand what they're doing, difference neereebeka immediately. People just know, okay, this is who is who, you know? Egyo neeba eri mistake, because for you, as a studio, omanyirire studio, omanyirire effects, tokutambura on live music the way someone who's used to live music, it's a different level. Timukutambura in the same way. So, ogwo n'omwami Kayeri, yeah, kandi haine ekintu eki yaamakingaho aho, like, wagamba aha kintu kya battle, haza na involvement of doing live music better. Yeah. Niinyenda ngu recently, egi battle ya Cindy na Sheebah ebeereho, yeah, that's one of the things ebitiire Sheebah ahansi. 'Cause bagira ngu that Cindy, ngu Cindy aha live ni mubi. Yeah. So, right now egyo nanka ei mukukora live band, 'cause hati abaana right now bakimanya. Hati omuntu yaanayenda kugira ngu maybe agire nawe eki yaija muka nanka akeega naimwe maybe. Yeah. So kugira ngu nawe yaanakora music yeye agikore from that perspective, yeah, y'okugira ngu already naabaasa kukora live music. Sometimes nikiba hati ekyokwetaaga kukora, you have first go okore rehearsal yaawe as a person, okore practice yaawe as a person. A lot of people na hiring a tutor. For example, nandikureeba Bebe Cool arikugyezaho kutranslatinga from being that studio artist to being a live performing artist. Ahabw'okuba akataho band and batandika kuteera and akaba aine okugarukamu, he had to get some lessons, he had to spend time, akamara nka 6 months akuza mu studio, turaba turaruga mu studio kurehearsinga, Bebe Cool arimu naataahamu, and nayelockingamu with his guys, bapracticinga, no, this is how you flow, no, this is how you flow, no, this is how you flow, and yet guy akitwiremu, guy akitwiremu ekya performance, but live performance is different, it's a very different thing, and nooreebaho that difference as soon as you start trying to perform with a live band. Difference noogireeba with someone who's used to the studio and someone who has been on stage in a live performance. It's a very different thing. So ogwo n'omwami wanyu Kahiri, the man from Kigezi. Nareeba nk'eki namureebaho, ari so versatile in a sense, nayeshongora, na actinga, is an instrumentalist, because instrumentalist nabaasa kuba producer. Yeah. You can be. Absolutely. Okay, but of course, ba producers niba nibamanya which frequencies are what. So sometimes nka nyowe, I can do studio production, but naza kumixinga, I hand over to someone else. Mugambire, you know what? Can you Professionalism. Can you mix? Because we naaba namanya levels, nahurira frequencies, namanya what's going where, so nibatandika kureetamu terms na jargons. Oh, your low end frequencies are muddy, you know what, so, and where most people are used okugamba hariho bass, hariho stereo. That's all we know. So, but as an instrumentalist, eki nkugamba, you can become an arranger of music. Nomanya chords ezikuzaho, nomanya beat ekukora with which what, that kind of thing. It's about uniformity. Yes. It's producing a uniform sound. No, a sound, uniform sound, or a sound which is pleasant in the ear. Yeah. So, Kabale, you people, Kigezi people, you are so blessed out to have someone like this. So, omuntu right now, omuntu yananda kubajoininga, nimbaasa kugira someone kugira ngu abajoininge nanke nababona ata? Notubona aha social media. I think that's the easiest way. Ninga notandikira email. Tinkunda kugaba phone numbers directly, because sometimes nogaba phone number, then abantu bagifool busy over things which, for example, someone nakusindikira ka text, "Hi," then hello. Nashobora kusindikira, "Hi, yes, please." "Hi again. Hey, guy, are you saying something?" So esimu yawe nagikora busy, and yet you have other things to do. So sometimes tinkugaba simu, but wanonyenda, Kahiri Music. Kahiri Music on Instagram, Kahiri Music on YouTube, Kahiri Music on Twitter, on TikTok. Hoona nonshangaho, and if you DM me, I'll respond depending on eki wangambira, nareeba if it's relevant to what I'm doing, ningarukamu. The truth is that obundi nituba busy, so by the time you come, niiwe oine kuba wayeorganizingamu kakye. Tinkuha lessons, I'm not a music teacher. So, and eshaaha z'okuha lessons, it's not practical, because nanye nimba niinyenda kukora practice eyangye and what. So, ndanena nti naza kucollaboratinga n'omuntu, ninga kukora with someone, okutujoininga, ninga nyowe kubajoininga, that's very well, but twine kuba turi at par. At least manye ngu niiwe haine eky'okumanya, nanye eki nkumanya, then we can bring it together. So, ogwe ariwe Mwami Kahiri Music from Kabale, Kigezi. Kandi twongyera kugambira omuntu weena orikutureeba okweyongyera kulikinga this video, comment if you can. Iwe ebyasigara obiturekyere, subscribinga to this YouTube channel, ebyasigara obiturekyere. So, webare Omwami Kahiri Music, kandi haine kimwe bibiri ebi waronda kwongyera ahari ebyo kugira eki wagambira aba fans out there. Yeah, eki nanyenda kugambira the fans out there. So, we have been busy and there's a project we have been working on. Nkushoma on the top of my cap. Oh, nanayebwa, nanayebwa. Unheard, October 27th, Century Cinemax, 50K. Kyamanyisa ki ekyo? Hatiya twine movie ei tukozire and harimu, I think it's the best movie ei ndebire ei tukoziremu. Harimu Jacqueline Katusiime, nomushanga Pearl Magic and whatever. She's famous, but she's also in that movie. Harimu Cyril Baryabawe. I think Nkore boona nibamumanya. And nanyowe ndimu as an actor. So dates za countrywide tours titukazitungire. The only date we have is the first premiere, which is 27th October at Century Cinemax. Then after that, nituza ku embarking on the countrywide tours. I think that neeza kumara nka week omu cinema, then from there, nituza kutandika kukora the countrywide tours, which will include Mbarara, which will include Kabale, which will include Fort Portal, wherever film eri omu Rukiga. So I think it will mostly be Western Uganda. So, no, so, do you mind if I ask, because timanya oba ninajabula, like, movie egyo, like, what is really, because movie neeba eine nanka, neeba einemu, like, a subject matter deep inside. Yeah. So harimu ki to expect? Is it comical? Is it romantic? Is it, what is it? What is it? I would say it's a drama. It's an inspiring movie. Actually, it's based on the life of somebody. So hariho ogwo omukazi akurire omu kyaro and it's omu kyaro n'abashohi. But abashaija nibo bashohi, we abakazi tibakubiikiriza. So, but ogwo mukazi akuzire with a bit of a modern mindset. So nakunda okuchallenginga stereotypes, traditions, ebintu nibabikora biti, nibabikora bati. So we nayenda ngu ateho a new way. And film egyo eri based on those challenges. So noreeba characters, character y'omuzaire, noreeba character of a husband, noreeba character of a lover who's jealous, noreeba character of somebody who's a village elder who, you know, characters zoona zikuclashinga and zikora story in that sense. Tinkwenda kukugambira the story. I understand. So that's why I'm just telling you that ka small part. Nteho akanyeebwa, then it's for someone to come and pick it. So, all right, my Kampala people, check out for that video premiere. Neeza kuba eri at Century Cinemax, when? 27th October? 27th October. Yes, 27th October. Yes, obaase kuba noreeba the dramatic scenes zoona oku yaanabigamba. That was just like the flow ya nanka ya events. So right now nitwenda kumanya what is really inside that story. So, ekintu kya acting nindeeba these days abantu bariyo nibakiembarkinga munonga. Yeah. Like acting, kintu kibaire kitari common munonga because nyowe nimanya, because in Africa it's been Nigeria kushanga ngu nibakufayo munonga aha kintu ky'okuactinga munonga. Yeah. How has it got to this extent? I think that abantu bagyenzire nibimukamu in their brains, in their mind. Because noreeba Africans, no, wakureeba movies, Africans are always shown in only one perspective, you know? Itwe titwinemu role, no, niturinda someone else to come and save us. Titwine solutions, titwine eki tukugamba, eh? We're just there as extras in the movie. And instead of complaining, we reached a point where we said, but we need to start telling our own stories. Titukuza kurinda Hollywood to come and tell for us our stories. African stories have to be told with African voices and in an African way. So slowly by slowly, ba filmmakers babandize barisinga, batandika kuunitinga, batandika kukora hamwe. And I think even now the government also has said, look, so you'll see like UCC neetaho oburyo kugira ngu let us help to fund and move some movies. Hariho organizations ezigiiremu, you know, and also kugira ngu Ugandans hati batandikire okuhinduka, you know, and they look inside and say, but we also have something to say, something to do. So nobaasa kutaho movie otunga audience, whereas before tukaba tubelievinga, oh, you know, Chuck Norris, Rambo, nibo bakumanya. It was Nollywood, Hollywood, Hollywood. Nollywood, Hollywood, Bollywood, eh. So now to not Yugawood. Now we have Yugawood. So, right, that's a very good initiative, by the way. So abantu mwena abakutureeba, yanagyezaho kugamba aha kintu kya okuactinga ninga shi okukora movies. Movies nizo in our local language nitubaasa kugyeta emizaano ninga shi obuzaano. Yes, so baineho movie ninga shi baineho omuzaano ogu bakozire. So ogwo omuzaano oku yaagutugambira, ariyo naatugambira about okuzaana okwizire nikuba modernized kandi ekintu eki tutwire tutwine in Uganda. So and okuzaana is one way of telling a story and in a more detailed manner kugira ngu omuntu naaba nareeba what is really happening. So you need to check out for that. So abantu mwena abaaba twine, ogwo yaaba ari omwami Kairi, yaanatugambira about his full perspective side of showbiz, of course, because washanga omuntu you can produce, you can Niwe ogwo yaaba ari Kahiri, baasa kumucheckingaho YouTube, Facebook, nk'oku atugambira Kahiri Music. Yes. So acting nayo negyendera omu Kahiri Music yoona ninga ogineho platform? Yeah, noza kunshangaho. I haven't put my films up on YouTube, but notunga all the information that you need. So na nyineho something, noshanga I've posted about it. Like this morning, waza Instagram yangye, noshanga I posted the dates. So kugira ngu keeping up with you. Yes. Okay. So mubase kuba nimumucheckingaho. It was a pleasure talking to us and to the people out there. Nibaasa kubaheerezayo nka kimwe bibiri byasigara obasiibure maybe basobola kuroba fans baabo. Yeah, thank you. Shout out to all the fans. Shout out to Nkore Media. Turabasiima munonga omurimo gu murakora. Turabawatchinga kabale, you know, every week turaba turinzire ni kaki akari kurugayo. So keep it locked, Nkore Media, and thank you very much. It's been a pleasure being here. So it's been Brother Sparks na banyine Savage aha kamera Nkore Media kuhitsya n'ogundi murundi kandi bambe. See you when you see us. Inga, inga, inga. Yeah. Inga, inga, inga. Yeah, yeah. Inga, inga, inga. Yeah. Inga, inga, inga. Urahari ryari? Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.